pidurdaja hippe seiklused. On nii või? Ah, kuule koer. Nägime täna kahte lumememme ja siis oli ikka kohe hirm naha vahel, et äkki need on mingid elukud. Teist koera nägime ja pugesime selja taha oli nii. Aga muidu on äga ilm, on ju? Soe, natsa tuuline. Hippe teine nimi võiks olla vabalt pidurdaja. Ses mõttes, et või meditatsioon või kes igas kohas on vaja rahulikult pidurdada. Võtta aeg maha ja kõik lehed tuleb ära nuustada, sest mine sa tea. On nii või? No. Siin vist käiakse jääugus ujumus. Siin on näha siuke asi. On nii koer või? Liigume edasi ka või? Kipa. Tule. Ja siis olid teised inimesed olid seal. Küll see oli huvitav. Oli? Jah. Aga sul on veel hirm naha vahel, sest saba on sul jalge vahel mitte rõngas. See on kohe naha. Viipe kardab või kui on julge. Jah? On nii või? Koer kuule. Praegu on hea. Ei tea, mis värk siin metsas toimub. Nii, jah. Nüüd istume, vaatame rahulikult, kuulatume. Kas me nüüd lähme edasi või? Nüüd oleks huvitavaks. Nüüd on teine inimene. On huvitav. Lähme edasi. Aha, peitu. No mine peitu, jah. Ja nüüd on sõber. Ta kardab igalt krõpsuda, nii noor veel. No kuule, mõni noor on siuke ka. Nüüd. See on jah. Nüüd on sõber. Piip, ära juba. No nii. Oleme metsas. Siin on kolme aeg, päike on veel olemas, loomulikult ipega koos. Ja elu keeb, mets on lõhnu täis, lõhnu. Ja vaadake, näete, kui ilus päike on puude lattudel. Ipa lähme edasi. Nüüd on läheb väga ruttu ikka pimedaks. Mõni õipa. Mis sa arvad? Juba kella kolme ajal on niimoodi, et tuleb välja tulla, sest päike juba läheb minema.
täitsa ulme. Saad vaevalt hommikusöögi söödud ja oma toimetused ära tehtud ja kui vaatad, et kell on kaks läbi ja saad metsa minna jalutama, sest et muidu läheb päike ära. Lõppi on puh, ipe kui sa jääd siia tünni taha kinni me. Siit poolt pead tulema. Ei, siit poolt see peal. Muidugi on huvitav tünn. Tuleb... Jääbki sinna või. Näe, pidu ei olegi. Pidu ei olegi. Noh, talvel läheb siin palju erinevaid. Pidusid eile oli siin rahvast näiteks. Ja... Väge on selles mõttes, et... Noh, ilus vaadake ise nüüd. Väike on puudelat või. See on nagu äge. Kodus tuli näha, et päike läheb vaikselt peitu, tuleb ruttu tulla metsa. Võrk on meil just üleval. Ekstriim võrkpallurid saavad veel teha siin mingit värki. Me käime hippe mäe peal ka ära. Vaata, siin on tehtud hüpekas. Väikene mini hüpekas, see tähendab seda, et võibolla see oli suurem mõni aeg tagasi. Siit saab mäest tulla ja hopp! Väikse hüppe, kas kelgu või minikatega või... Ja siis... Saad toimub ülipe! Hoi! Hipe, kuidas me siit üles saame? Täitsa ulme! Me siit äärest siin on liiv! Uhti! See on alles süsteem! Kuule, mis sa arvad sellest loost? Koer. On nii huvitav küll on ju. Kõrkjast teeb häält. Ipe on närvis teine koer au. Seal on teine koer Ipe või? Kuule. Kuulete, kuidas kõrkis teeb häält. Mis oled? Mis sest koerast on? Kus vead mind? Läheb minema, läheb minema. Ipe, närvid läbi, läheb minema, läheb minema. Läheb minema. Läheb minema. Ma ei saa rohkem olla. Jah, eks ta ole. Kes see augub seal kaugul, jah, me ei tea. On nii koer, tuleb ära minna. Muidugi, muidugi. Kiiremas korras on vaja lakkuda sündmuskohalt. Niimoodi hippe, on või? Jah, sama jalge vahel ja keegi augub. Mis te seal augub minu peale? Ma ei saa aru. Noh. On nii või? Mis augub seal sinu peale? Või meie peale? Seda ei tea või?